Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Testudo kun fluto. Brazila folklora fabelo. Iam apud rivero Testudo ludis fluton. Dum Testudo musicis ciui bestoi auscultis, leonoi, elefantoi, papilioi, serpentoi cae simioi dansis en la ritmo de la musico. Iun tagon viro audis la musicon de Testudo. Ha, li pensis. Tio estas Testudo kiu ludas. Testudo certe bon gustus nun. Do li vocis. Testudo, montru al mi vian belan fluton. Testudo malrapidis gis la pordo, cae alte tenis sian fluton. Sed tui, ciam Testudo estis proxima, li captis gin ce la colo, cae eccuris. Testudo provis crii por ricevi helpon, sed gi ne successis ellasi sonon. Gi fermis siain oculoin cae forte tenis sian fluton, porce gi alportu bon chanson. Ciam la viro atingis sian dometon, li metis Testudon en cagion, cae bone fermis gin. Tiam li alparolis siain infanoin. Ne lasu Testudon elfugi. Cae li iris alla campoi. La infanoi comencis ludi extere. Testudo sidis tre quiete en la cagio, pensante pri la vortoi de la patro. Gi ecludis dolcian melodion per sia fluto, cae la infanoi curis al gia cagio. Ciu vere estas vi kiu ludas, Testudo? Ili demandis, cun mir plenae oculoi. Yes, respondis Testudo. Gi daurigis ludi, char gi vidis che la infanoi tre giuis tion. Fine gi haltis. Mi capablas dansi, ec pli bone ol mi capablas musici, gi diris. Ciu vi desiras vidi? Yes, ni petas, tui diris la knabeto. Mi montros al vi, kiel dansi cae musici samtempe, diris Testudo. Sed vi devos malfermi la cagion. Ne estas suffice da spazio tie ci. La knabeto, do, malfermis la cagion, cae Testudo comencis dansi cae musici. La infanoi ridis cae applaudis, char ili
ancorau neniam vidis tian belan spectaculon. Post iom da tempo, Testudo haltis. Ne haltu, criis la infanoi. Ho, grumblis Testudo, miai cruroi estas rigidae. Se nur mi povus iomete pasci por malstreci ilin. Ne iru tro malproximen, attentigis la knabineto. Revenu tui. Ne timu, respondis Testudo. Attendu min tie ci. Testudo iris en la directon de la giangalo. Tui, ciam la infanoi ne plu povis vidi gin, gi eccuris al sia hemo. Neniu iam ein retrovis Testudon, sed ec nun, se vi tre attente auscultas, vi povas audi en la arbaro la dolcian sonon de fluto. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.